بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 191-гӀа суннат хьахор ду вай, Дала мукъалахь. سنة ترك ما لا يعني. Иза ахь хьайн гӀуллакх доцург Ӏаддитар дуй, цуьнах лаьцнарг ду хӀара. Уггар вайга лела ца лург, уггар вайна оьшург дара хӀара. Ткъа муаллифо хӀара суннат дӀадолочу хенахь боху: уггара нах оьгӀаз оьхуьйтуш долу, дукха долуш долу хӀумаш дуй, иза оцу нехан хьелаш а, оцу нехан дуьхьал гӀуллакхаш хьокъехь гӀуллакх доцург наха леладар дуй, оцу хӀумано хийла уьш вовшийн оьгӀаз оьхуьйту боху. Хьан сайн гӀуллакх доцуш долу, хьох лаьцна долу хабарш ас кегадарций, сайн гӀуллакх доцуш долу, хьан долуш долу хьал ас кегадарций, хьо уггар дукха суна оьгӀаз оьхуьйтуш хуьлуш дерг хийлаза нахана юккъехь и ду боху. Ткъа хӀунда аьлча, хӀора адамана шен къайленаш ма ю цуьнан боху. Нахана юккъехь йийца, яьржа ца лууш, ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, чӀогӀа сутара вара хьуна и боху. على تلطيف العلاقة боху кхо дуьхьал, بين الناس. Нахана юккъехь уьйр чӀогӀа хилийта, царна юккъехь вовшахлахь, царна йолу юкъаметтиг кӀеда-мерза йолуш, хаза йолуш хилийта сутара хилла волуш волу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и лууш хилла волу, цуьнан суннатех дара хьуна боху ткъа. И бусулба нах, цо цаьрга само яйтар, шайн гӀуллакх доцучуьнга ма гӀерталаш бохуш, оцу нахе цаьрга само яйтарех дара хьуна, оцу нахана юккъехь йолу юкъаметтиг таярех, и тая, и сутара хиларх дара хьуна иза боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира: «من حسن إسلام المرء». Къонахчун ислам хаза хиларх, къонахчун дин хаза хиларх бохург ду-кх иза. Ай, хьан дин, хьоьца долу дин хьан хаза ду хьуна, хьан ислам хаза ду хьуна боху маьӀна ду цуьнан. ХӀун дича хаза ду иза? «تركه ما لا يعنيه». Оцу къонахчун ислам хаза хиларех цо шен бала боцург Ӏаддитар ду хьуна аьлла. Шен гӀуллакх доцург цо Ӏаддитар. ХӀара дешнаш цуьнах хӀун олу хьуна аьлчи, «كلمة شافية في الورع» олу цуьнах. Оцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьлла долуш долу и кхо-диъ дош, дукха вуно чӀогӀа хьуна кхачам беш, чулацаме долуш, хьан Делах кхерарехь уггар чӀогӀа чу хьо кхачор волуш долу доцу дешнаш ду хьуна уьш боху. Ткъа Ӏеламнаха цу хьокъехь хӀинца дӀааьлча, шен бала боцург Ӏаддитар ду аьлча, дукха хьолахь дагадогӀуш дерг хӀун ду? Къамел дарехь гӀуллакх доцург ца дийцар аьлла дага ма догӀий. Делахь Ӏеламнаха цу хьокъехь олуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайн маттехула хьайн бала боцуш долу дош ахь ца алар, хьайн гӀуллакх доцучу хьо ца хьежар, хьайн гӀуллакх доцучуьнга ахь ла ца дегӀар, хьайн гӀуллакх доцучу хьо ца вахар, хьайн гӀуллакх доцург хьайн дегӀан меженашцений ахь ца леладар, хьайн гӀуллакх доцург хьайн ойланцений ахь ца кегадар, хьайн гӀуллакх доцург хьайн тӀехуьле, хьайн чухуьле, хьайн гӀуллакх доцучу ахь ца кхийдийтар дуй, и дерриге юкъалоцуш ду боху цо. Уггар вай гена дерг ду-кх и. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и кхочушдан гӀертачарах дойла вай. Ткъа бусулба стага и вуно хаза долуш долу оцу суннатан тӀаьхьа возуш и валахьара боху, «لوجد أثر ذلك في علاقته بالناس». Бусулба стагана и суннат лардича, нахаций шайн йолу юкъаметтиг тӀехь оцу суннатан хаза хилла йолу лар гуш ер яра цуьнан боху. Бусулба стаг и лардеш далахьара. Вайн юкъахь и лар ца дарехь дукха хӀумаш ду-кх вайн юкъахь хаза доцуш долу. Дала гечдойла вайн, Дала нисдойла-кх вай. «وأكثر من ذلك», боху, цул совнаха, оцу суннато и ларвийр ву хьуна боху, «من زلات اللسان». Цуьнан меттан сакхташ дуй, оцарах ларвийр ву хьуна оцу суннато боху. «وهي في الواقع خطيرة ومهلكة». Вуно чӀогӀа кхераме, опасный, адам хӀаллакдеш ду хьуна боху и метта сакхташ дуй уьш. ХӀунда аьлча дукха деш долу къамел оцо гӀалате, галваларе вожо дела. Ткъа оцу хӀумано хийла дуьйна берда хогӀуьйту и боху. Билал ибн ал-Хьарис ал-Музани бохучо дийцина хьадис ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла цо. Элчано олура: «إن أحدكم», шух цхьаъ, «ليتكلم بالكلمة». Багара дош долу цуьнан боху, вистхуьлу и цхьана дешций. «من رضوان الله», АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала реза хиларх долуш долу дош олу цо. Ай, и Дела реза веш хьан багара диканиг долу хьан багара. «ما يظن أن تبلغ ما بلغت», боху. Цуьнан ца моттара хьуна, эцу даш, и даш, и дош ша кхоччуш кхочур ду аьлла. Ай, и Дела реза хиларех ша оцу дарже ша цо кхачор вара аьлла ца хетара цуьнан боху. Дага а ца деанера цуьнан, мотта а ца моьттинера цуьнан иза. «فيكتب الله له», боху, «بها رضوانه إلى يوم يلقاه». Ткъа АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан багара и дика дош далар бахьана долуша, шен реза хилар яздо боху оцу лайна, къематденахь шена и дуьхьал вогӀу де кхаччалц. «وإن أحدكم», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа, шух цхьаъ, «ليتكلم بالكلمة». Дош олу цо боху. Вистхуьлу и цкъа дош аларций, муьлха дош ду аьлча, «من سخط الله». АллахӀ Делан оьгӀазлонах долуш долу дош олу цо. Ай, и Дела реза воцуш долу кепара цхьа багара дош долу-кх цуьнан. «ما يظن أن تبلغ ما بلغت». Цуьнан ца моттара хьуна, шен дош, ша аьлла долу и дош ша кхоччуге кхочур ду, «فيكتب الله عليه بها سخطه». Ткъа АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан багара и даьлла долу дашций Дала шен оьгӀазло яздо цуьнан боху, «إلى يوم يلقاه». Къематденахь шена и дуьхьал вогӀур волу де кхаччалца и Делан оьгӀазло яздо цуьнан боху. Ткъа Ӏалкъама бохучо аьлла: «كم من كلام», ма хийла къамел, «قد منعنيه», ма хийла шен къамел юхатоьхна-кх, оцу Билал ибн ал-Хьарис бохучо дийцина долу и хьадис дуй, и хьадис бахьана долуша, ма хийла ша дийр долу къамел юхатоьхна-кх, оцу элчано аьлла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу хьадисо. ТӀаккха Суфьян ибн Ӏабдиллах ас-Сакъафи бохучо аьлла: «قلت يا رسول الله», ша элира: «ХӀай Делан элча, حدثني بأمر أعتصم به». Дийцахь шега, ша цуьнций тасалур волуш долу хӀума дийцахь шега. Ай, ша шеца и лардийр долуш, шена тӀелоцур долуш, шена цхьа дика хӀума, шена пайденна хир дерг дийцахь боху маьӀна ду-кх цуьнан. قال, тӀаккха пайхамара элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قل», ахь ала: «ربي الله». Сан Дела АллахӀ ву-кх, «ثم استقم», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха дӀанислолахь, аьлла цо. «قلت», ша элира: «يا رسول الله، ما أخوف ما تخاف علي». Шена уггар хьо кхоьрург хӀун ду аьлла, хаьттира цо пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «فأخذ بلسان نفسه», боху. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мотт хьалаьцна элира боху. «ثم قال», тӀаккха элира цо: «هذا», хӀара ду хьуна. Ай, хӀо меттах долчунах кхоьру-кх ша хьуна уггар, ша хьуна кхоьруш верг, хӀара мотт бахьана дерг ду хьуна боху ду иза. «فترك العنان», боху, «للسان مهلك», муаллифо деш къамел ду хӀара. Ткъа ахь хьайн метта дуьрста дӀахецар, ай, цуьнга хьайн луъург ахь цуьнга дийцийтар боху ду иза, иза «مهلك», адам хӀаллакдеш хӀума ду хьуна иза. «وبداية الخير تكون بمنعه عن الحديث». Ткъа хьуна дика болх хилар юьхье хӀун ю хьуна аьлчи, ахь и мотт сацабар ду хьуна, «في كل ما لا يعنينا». Хьайн гӀуллакх доцуш долу хӀуманна хьокъехь цуьнга къамел ца дойтуш ахь и мотт бехкара сацадара, иза дикачу белхан юьхьиг ю хьуна боху. «فهذا يصلح دنيانا وآخرتنا». Оцу балхо вай дуьне, эхарт тадийр ду хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь аьлла аьлла деана ду: «قال رجل», цхьана стага элира боху: «والله لا يغفر الله لفلان», аьлла. «Валлахи», аьлла, Делаца чӀагӀо еш аьлла цо, Дала гечдийр ма дац хьанийгӀан-минийгӀан аьлла. Цо цхьаъ дина аьлла, цхьа къа динехь, галдаьлларг динехь, хӀуъа динехь, цхьа хӀума дина аьлла хезна кхаьчча цунна, хӀокхо шегара аьлла-кх тӀаккха: «Валлахи, Делах чӀагӀо еш, لا يغفر الله لفلان, АллахӀ Дала гечдийр ма дац оцу хьанийгӀан-минийгӀан», аьлла. «فقال الله عز وجل», боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха. Ткъа Дала элира боху, сийлахь веза ву и Дела: «من ذا الذي يتألى علي Мила ву и шен цӀийнийн чӀагӀонаш еш верг? Шен цӀераш йохуш дуйнаш бууш верг мила ву? «أني لا أغفر لفلان». Ша хьенехан минегӀан гечдийр дац бохуша, шен цӀийнийн чӀагӀонаш еш верг мила ву аьлла элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала, субхьанаху ва таӀала: «قد غفرت له», ша цуьнан гечди, «وأحبطت عملك», аьлла. Хьан Ӏамал йоха а йи ша, элира боху оцу стага хьокъехь Дала, субхьанаху ва таӀала. Ткъа и стаг, Далла Ӏибадат деш, Далла гӀуллакх деш хилла волу и дика стаг ву бохуш волу и стаг, и санна, риваят Абу ХӀурайрата хьокъехь йийцина, Абу ХӀурайрата цо аьлла тӀаккха: «تكلم بكلمة أوبقت بدنياه وآخرته». Оцу стага дош элира хьуна боху, шен дуьне а, эхарт а хӀаллакдеш долу дош элира цо боху оцу стага. И стаг цхьа Ӏибадат деш Ӏийна, и цхьа хан чохь, хан-заман чохь Далла луучул, Далла Ӏибадат деш къахьоьгуш ваьлла иза. Амма и цхьа дош шен багара далийтарций ша мел динарг дерриге дайина-кх цо. ХӀунда аьлча шен гӀуллакх доцучу, шен бала боцучу, шен гӀерта хьакъ доцучу гӀоьртина иза. ХӀунда аьлча стагана гечдар АллахӀ Делехь ма ду, субхьанаху ва таӀала. Цхьанне стеган карахь дац стагана гечдар, ца гечдар и Дела воцчунгахь. Ткъа ахь муха эр ду, оцу хьенегӀан, минегӀан Дала гечдийр дац? И Дела, субхьанаху ва таӀала, герга ву-кх, и стаг хьан меттахӀоттийна, хьо цуьнан меттахӀотто. Цо хӀуъа лелийча, ткъа АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, лардойла вай вай гӀуллакх доцучу вай гӀертарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Шух тешаш верг АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, эхартах тешаш волчо, «فليقل خيرا أو ليصمت». Диканиг алийла цо, я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏеле аьлла ду. Дала и хаза хилла долу гӀиллакх, и хаза хилла долу суннат лардар лойла вайна, марздойла вайна иза, вай гӀуллакх доцуш гӀертарх Дала гене дахийла вай. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.